IFM News. IFM News. IFM News. Lokal. Idol Dennis, come in. Pinaigitan iti San Roti Lawaga City, iti panangipawil, iti panagpor, iti basura, kadagiti arubayan. Sigon kini Miss Maylin Pascual, dadaulot San Roti Lawaga City, agmultan, dagiti madoktalang agpor, iti basura. 3,000 pesos iti naiakideng, nga multa dagiti matiliwan, agpor, iti basura. Inbagana, nga adan iti bileg, iti barangay officials, nga mang ticket iti madoktalan agpor iti basura kas linaon iti alagaden iti paglindigan nga naputar iti syudad iti Lawag. Wala ni Pascual de iti bumarangay madlaeng iti makamun sila pubor iti barangay da sa Gabuna ngayon iti kinasarita iti city government nga mangbantay ken mang salwad iti kinatalged iti Glawlaw babayan iti panagpor iti basura. Wala ni Pascual nga saan lang iti panapareklame change so diket pati sa lunat bay ket mapektaran dagiti makanglab iti mading asok puno angot kadagiti pagpupuran iti arubayan. Maksud ito iso pa iti pakalaan iti grass fire dabut pa nagpubor iti bakbakan tingalute kalpalulman wano iti kabambantayan mangnamnama iti San Rolawag ababa sila ito ket mapaigitan kay masalwadan iti kinatalged dagiti umili kaurana iti syudad ti Lawaga. Idol Dennis Gabriel Alitio, Tatak, RMN.